Karlitang Kania Teron, Karlitang Kave Rongpipi lapen Karlitang Kaku Beypi atum amen pen Samelangso Sports Association atum patirpi ponsi ingdeng hini Summer League Men's Football Tournament 2022 kepathu kedamtang Paipai niphai 27 arni pen kepangcheng pon. Kedamtang Paipai niphai 27 arni Samelangso Mini Stadium Sports Complex along Samelangso Sports Association atum chepatirpi ponsi Karlitang Kania Teron, Karlitang Kave Rongpipi lapen Karlitang Kaku Beypi atum amen pen Teron asor adon arap atum cherap chetodunsi ingdeng hini Summer Men's Football Tournament 2022 kepathu kepangcheng pon. Kepathu kecheng amei along Samelangso Sports Association ameiphu Raju Bey mei chepahemphu ponsi kongchunbang Rukasen Rongphar ahin pen aluhi atum aphan kepachini apor en pon. Bangso kepathu kecheng amei along Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso aluhi sarpo aman pen kachetongdun along Samelangso LAMPS abarim Chairman Sarsing Tokbi, SGB Mensing Teron, Surjo Teron atum pen danglok Karlitang bang kethom adon arap lapen penang an man peng kedo abangphu abangphi atum chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso ahin pen SSA alama ingthurdunsi Karlitang atum aphan akarjong chomrong me kedodun long pemeji aphan chikimo amilur chekai pon rinti. Bangso aphi aluhi atum ahin pen lamthe kejai pon ahut kepathu ahin ansose kepaphrangdun thekji aputhak penang an lamthe chethan pon. Bangso kepathu kecheng ahut kachepate pon lake Bey Terang FC lapen Dongjor Abi FC atum angbongsi pathu ponlo. Kepathu ponbom apor ahut Bey Terang FC atum goal kethom pen Dongjor Abi FC atum aphan parem ponlo. Ladak Samelangso SSA, Samelangso Sports Association pen ingdeng hini league jitu late Kania Teron lapen te late Kave Rongpipi lapen late Kaku Beypi alangtum amen pensi itum dak Teron family atum ahin pen netum SSA aphan nangpusi netum Teron family nangcherapdunsi netum dak SSA pen patirpi ponsi labangso league abangke pini kechengsi arni cheng ponlo. Lapen de pini kechengsi labangso kepathu labangke Bey Terang FC lapen te Dongjor Abi FC la team ni angbongsi pathu ponlo. League match along abangke Bey Terang 3, Dongjor Abi 0 pensi labangso khela abangke Bey Terang ahin pensi chepahai ponlo. Ang a committee abangke alangtum seng labangke avedetlo, sitame dak Samelangso Sports Association committee abangke pini akimi netum sengdet pen pini kechengsi league match pinisi pangcheng ponlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.